Tuhin, tulai khanga dinga Christian khangthah hon challenge i face ho, i kimaipi ho, i sei diu kadei in. Tulai khang, tulai a hi itobang hahsatna ahilouleh khangdong khat hina itobang hahsatna nei a na kingaito a? Asei nom um le sei thei ho. Sei o, na sei nom le. Aum louva ahile kan sei ding ahin. Secular culture. Secular culture. Christian khat kihi, ahivanga i umnau hi secular ti ding le, vannoi leiset kipuina a kipuina. Vannoi leiset chondan a chon ding. Christian khat khangdong khat na hina a vannoi, hilai a keiho insung hi chu, houbung sung hi chu, ahivanga na potdoh teng le, Christian khat na loi khat, Christian khat. Christian insunga hung peng, Christian insunga kona hung soi ding, na loi khangdong numei khat, pasal khat, na kimupi teng leu. Vannoi chon a chon, hiche ho chu, itobang hahsatna i to bang ma. Hiche lai a i hung teng leu, eiho i hilnau, i kipuinau chu ipi ham tile, Pathen ging ding, Pathen tahsan ding, athu ngai ding, athupeh nit ding, inu ipa ja ding, hiche chu ahi. Ju don lou ding, ipi bol lou ding, thil phalou sese chu bol lou ding tina ahi. Ahile, vannoi secular friends ho toh, loi le pai ho toh, i hung kivop teng le, ipi ham ahahsatna chu. Jou neo khat gasei jong aboina umpoi. Ti ai. Jou gasei jong chu aboina umpoi na. Beri khat vei gasei jong chu aboina umpoi. Numei ho jong. Nu thu pa thu ngai lou a info man am ti ham kahepoi, chu chu aboina umpoi. Amaho vannoi kipuina a chu hung kipui a, amaho vannoi chon a chon a, vannoi lamlhah a lamlhah ding pa chu ahahsat ding to jing. Hiche lai dinmun a chu nang le kei Christian khangdong khat hina chu nang le kei itobang a pan na. Vannoi chonna ho chu kipui mangsah ihi ham? Hiche lai a chu, hiche lai houbung sunga hi nangho hi kingailu tah a neo khat na na chet na um ho. Ahin hiche lai kona na potdoh teng, na natohnau ham, na school kainau ham, midang dang nahin kimupi teng leu, hiche lai nangho lunggel tobang lou, na chonnau tobang lou a, na chonna ho tobang lou, midang ho nahin kimupi uva, nahin kivoppi teng leu, itobang a hetna ahung pang u ham, amaho chu. Christian khangdong khat hina chu itobang a nahin tah uva, itobang a puimang thei a lampi um ham ti chu. Nangho, eiho chu i het diu katahsan. Hiche lai dinmun a chu nang le kei itobang a pan ilah. Hiche lai mun a chu eihon itobang a pan ilah a. Amaho nungnung chu i jui u ham? Ahilouleh, hiche lai a chu kei khangdong, Christian khangdong kahin, hiche lai mun a chu kahung thei lou ding, hiche lai na bolnau a chu kabol thei lou ding, hiche na seinau chu kasei thei lou ding, hiche a chu kei kajao thei lou ding, tahi pan ilah u ham? Ahilouleh, amaho nungnung chu asei sei chu anungnung chu i jui u ham? Ijat vei amaho seisei a chu i chon uva, ijat vei Christian khangdong kahin, yes, yeah. Christian khangdong kahin, hijeh a chu hiche nangho bolna hi kei hung thei ponge tia, step ilah u, ijat vei ilou ham ti, kigel u hite. Mi seisei a chon ahile, hiche lai a chu Christian khangdong ihinau chu ipohdoh jou mong diu hinam? Ipohdoh jou mong diu hinam? Ipohdoh jou lou uva le tunia pat na Christian khangdong khat ihinau va chu itobang a pan lah a, vannoi leiset chondan a kona itobang a kikangse a itobang a pan ilah diu ham ti hi ikigon uva ikigel diuvin kadeisah. Abana chun, social media influence. Social media a kona itobang influence ihi. Media a jong hi, social media a kona jong hi, thilpha tamtah ajildoh aumin, jildoh thei aumin. Thilpha tamtah aman thei aumin. Ahile nang le kei in hiche social media hi itobang a iman. Tulai in, adeh nunga chapang ho, alam, alam jeng jeng na. Reels ti mun, alam, alam jeng jeng mun khat, mun khat a chi phone a kichoi lam jeng. Adeh a tapan jong le, ipi ham ti kile. Media ho le na le, YouTube ho le pi le. Numei jong ho jong half naked a um jeng jong na. Hiche half naked ho chu themkhat phan lai naked a um jong jeng jong na. Hiche ho a chu influence hi ham, ahilou ipi a influence hi ham. Nang le kei hiche media iman a, social media iman a chu nang le kei tabang a iman a, ipi a influence eibol ham hiche media hi. Christian khangdong khat hina a, hiche media in influence eibolna chu, hiche ho influence thei chu ihiu ham, hiche ho chu ivet uva, anung ijui u ham, ahilou le hiche ho chu idodal u ham ti, ikigel diuvin kadeisah. Ajeh chu hiche laiya media didi, social media didi, kei kahung in na phone ho jong kahung check thei pon. Ipi tabang navet uva, itabang a hi naman u ham, itabang thilbolna a naman u ham ti chu nangho jousen nahet soh kei. Koi tabang toh kihouna a, itabang thuseina a, itabang bolna a nanei u ham ti chu nangho jousen nahet soh kei. Hiche laiya hin, Christian khangdong khat, vannoi leiset a mihem tamtah, thilpha bol sanga thilse bol ding mi kichu jo, kitep jo, khantouna a la jo. Hiche lai dinmun a Pathen in achate chu, chonsetna, vannoi leiset chonsetna, dimsetna mun a, ama ging ding le hinkho theng mang dinga eideisah u ahi. Chonsetna beihel, thilpha la umlouna mun a thilpha bol dinga eikinganseu le eikikoi chu ahipon. Chonsetna mun a chonphatna, hinkho theng mang dinga eikikoi u ahi. Hitabang chonsetna competition a kilahna, mi jouse kitepna mun a, thilphalou bolna, thilphalou a khantouna mun a, akitepna mun a hi, nang le kei Christian khangdong hinkho iman a hi, nang le kei social media chu iti ei influence a. Iti kipuilui a, hiche social media iti anung ijui a, hiche a kona ipi a ikhantou a ti, ikigel diuvin kadeisah. Hoi kai jing jong hi maithei, ahivanga ina chu phone a itabang a hinkho iman a, itabang ivetna, itabang na itohna, itabang ibolna ham ti chu eiho bouseh in ikihet u ahi. Hijeh chun, thilphalou a, ahin, thilphalou a influence ihi khah uva, thilphalou jinga iman khah uva le, tunin kigel phau hite. Christian khangdong khat hina dinga chu hitabang a chu hinkho mang dinga Pathen in eichoh lou ham. Christian hinkho khat, Christian khangdong khat na dinga hiche bol ho chu hing jou ding mong ham ti ikigel diuvin kadeisah. Ibol lou jongle, ilhalut lou diuvin pan lau hitin, khangdong adeh a hung khangdong ding, hung khangdoh ding ho jong, hitabang hi aum ahi jeh a chu, nanghon jong, itile hiche hi kadoudal thei ding ham ti hi, tunia nakigel diu pan nalah diuvin kadeisah in. Abana chun, discipline langa eilhasam lheh jeng uvin na. Jan hi chun pastor pa toh discipline na thu nana gil diu katahsan in, ken avel in sei tapong kating. Nang le kei discipline ilhahsamna chu hoilai ham? Self discipline ham? Ahilouleh discipline, in a discipline ham? Society a discipline ham? Ilhahsamna cheh u chu ikihet diu katahsan. Hoiche lai ham nang le kei ilhahsamna chu? Mi khat in hung a, eihung hilna sanga, eima, kei koi kahi a ipi ham kalhahsamna, tia ikigel a, hiche ilhahsamna ikihetna a kona chu, abana itobang kabol le, hiche kalhahsamna a kona kakaldoh thei a, kakisemphat thei ding ham tia, step kila pa hi, aphatchom jo e. Hijeh in hiche lai discipline hi eihon inei lou uva le, eihon eiho kigangal inei lou uva le, eiho chu aphatchom, mi phatchom isol thei lou. Christian khangdong khat ihina a, itobang ham, itobang mi hung hi dinga ikideisah uva. Tunia hi, tunia iunauva kona hi, kum vei tin le kum khat jou, kum ni jou, kum nga jou teng le, itobang mi hi dinga ikideisah uva. Ju don khat hi dinga ahilouleh, lampi dunga kisen le, addict khat hi dinga ikideisah u ham? Hiche dinga chu ikideisah u le thuchom ahin, tuni a pat na hi kum 5 jou teng le o, ama ho hiti, kei hi khovei kum 5 jou teng le, hitobang khu kahi nom e, mi seingai tah, mi nunnem tah, Pathen ging tah kahi nom e, iti uva, project ikibol uva ahile, hiche hina dinguva chu itobang discipline ijui ngai uva, itobang discipline ikisem ngai uva. Mo hin hin pou hitin. Hiche kum 1 jou, kum 2 jou, mi ka tun khangdong kahi in, khatvei teng le ji kahin nei ding, cha kahin nei ding, kaji, minu khat kahi nai tabang, minu kahi nom am, mipa khat kahi nai tabang, mipa khat kahi nom am. Ahilou le tua, chanu khat, chapa khat kahi nai, kanu le kapa khovei kum 5 jou teng le hung dei ahi. Hiche teng le chun amani a dinga, itobang chanu kahi nom am. Lungmonpi umtah chanu kahi nom am, hilou le alhisot man chanu kahi nom am. Alhisot man chapa kahi nom am, alhisot man chan, akipah man chapa kahi nom am, ti hi kigal deh u ahi. Hiche phatchom khat ihi theina dinguva chu itobang discipline, itobang guidelines ikisem uva ijui ding ham. Ahilou le hiche, ihinauva chu eiho, ilhahsam nau, discipline a ilhahsam nau chu ipi ham ti kivet u hitin. Ilhahsam nau laitah a kon chun step lau hitin. Maban kalsong u hite ti chu ikisei nom uvin. Abana chun, tulai a dinga, tulai a dinga khangdong tamtah iboinau chu ipi ham tile sexual purity pressure chu. Houin sung ahin, nani a chu hiche ho jong hi address ibol lou uva ahile khangdong tamtah alhasam a ache, mang a um in. Khangdong khat hina chu tulai culture chu ipi ham, bol ding tang, chuti tang khat in khatvei try in. Ju hi hen lang, ne ding hen lang, ipi hen lang, hinkho tahsa then hen lang, then louna hijongle khatvei try in lang. Hichea chun ve phatah in, test phatah in itobang ham. Chutah jongle tulai khangdong numei hen lang pasal hijongle mi tamtah atahsa ahi na chu. Ipi jeh ham tile tulai mi tamtah hiche kan chonsetna mi kithet nai, hiche kithetna hi jeh a chu, hichea chu khat in jong khat chu bol in nabol lou ahile, hichea chu vannoi hiche, leiset standard na dinga chu thinlel khat na um ta. Hiche dinga chu numei hijongle pasal hijongle hichea dinga kisuboh jong mi tamtah um ta. Tunin khangdong nahon a itobang ham nahinkho man u chu. Hiche pressure chu nanei u ham? Katahsa hi Christa kichodoh tahsa kahi in, Christa deilam a hinkho mang ding kahi in tia ikilhan u ham? Ahilouleh imacha gel lou hel a, vannoi chonna ho chu kichon, vannoi chonna ho chu chon a kipui mangsah khangdong ihi u ham ti kigel ding kadeisah. Masanga itobang hinkho ina man ham kahepon, ahin itobang hinkho ina mang jongleu hen, vannoi chonna chonna, vannoi hinkho mana hinkho mang ina hi tau jongle, tua pat hin itobang hinkho ina man ham, itobang step ila nom ham ti gel ding. Vannoi chonna chonna, vannoi bol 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 a, mi sei sei a sei chonna, amaho hi standard sunga hi um a, vannoi hinkho mana thalutna, hiche circle sunga chu fit hi a, iloi igol a chu fit hi ding chu kilhen diu ham? Ahilouleh amaho chon a kona chu hung potdoh a, ihung potdoh teng le leiset a, iloi igol chonna, nehna tonna, hinkho mana chu jao teng le reject kichi hi. Ei reject, iloi igol a kona chu friend circle a chu, kona chu reject kichi. Hiche den hi chu kimaitopi a, tuni hi thil phalou a amaho hung jui hi jongle, jui hi jongle, nikho khat teng le tuni hiche stand kalah na, decision kalah na kona hi thil phachom kamudoh thei ding ahi ta chu stand ilah ngam ding ahi na. Hiche lai chu khangdong tamtah ikigel khel, ache khel tamtah aum jin, tamtah jong aum tan. Tunin itobang hinkho iman u ham kahepon. Hitobang thil dinmun chu hung lhung thei ahi, ahung khang ding hon jong. Hitobang khang, hitobang dinmun chu hung lhung ding ahi. Tuni hin nangho jong nakigot them lou uva le, hetman lou hel a hitobang chu dinmun chu hung lhung le, iti respond nanei diu ham? Iti naki face pi diu ham? Mi lah a doh, seidoh theilou, lungthim a pohnatna, gentheina inei uva. jachatna hinkho iman uva, genthei tah hinkho ihin man nau, ihin man uva, vannoi chonna ichon diu ham? Ahilouleh, vannoi chonna ho chu kei Christian khangdong khat kahina, hitobang bol thei kahipoi, hitobang a hinkho mang thei kahitapoi, kahipoi, hitobang ho hi kabol dinga lom ahipoi, tia chu dinmun stand la ihi, khangdong ihiu ham ti, ikikhol diuvin kadeisah. Abana chu ipi ham tile, Christian tahsanna kona lhadai. Itahsanna. Christian khat hina kona chu Christa nungjui khat kahin, hiche kabol lou ding, kasei lou ding, katoh lou ding, kadon lou ding ahi tia, iloi igol toh koma confess gabol a, amaho hinkho man chu jui lou sanga, i Christian tahsanna chu notphah nga koi a, iloi ibol bol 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 a, iloi ibol chon chon a chon chu abaina tamtah um ding. Tun jong camp inei uvin, tun hi ani ni channa bou hi nalai. Hiche ani ni channa jou teng le chu itobang a hinkho hi kaman kit uva, itobang mi kakimupi uva, itobang circle a iga um diu ham, itobang environment a iga um diu ham ti chu koimacha seithei kiumpon. Nikho khat teng le hitobang dinmun chu, itahsanna Christian khat ihinau chu jachatpi theina dinmun jong um thei. Hiche nikho teng le chun, hiche laiya nakivoppi le nakilehpi ho, cheh cheh naga kimupi a nakivoppi ding hipon tin, midang ni pha khat, loi pha khat, mun chom khat a nache teng le, hiche lai din a, hiche lai dinmun a chu, itahsannau, ichepi ngam uva, dinpi ngam dinga, ikigot diu hinam, ikigot u hinam? Tuni chana jong chu itahsannau, Christian hinkho ihinau, iman nauva chu, Christian khat ihinau chu, idinpi ngam uva, ichepi ngam hinam ti gagel u hite. Ina dinpi ngam lou uva, ina chepi ngam lou uva le, tu chu, tu camp kichai a pat a hi, itobanga, itahsannau chu dinpi dinga, ikigot uvam ti hi kigel u hite. Abana chun, mental, lunggel natna. Lunggel natna tamtah aum kit. Khangdong hinkho hi min akipah a ding, ahat lai, atoh nom, abol nom chet bol dinga, eivet chet lai tah aum kit. Ahivangin khangdong tamtah chu itobanga hinkho man ham tile, depression a hinkho mang, stress a hinkho mang tamtah aum. Hiche depression kiti ho hi, lungnatna ho hi, lungthim natna ho hi, ichonset vang jeh ahipon. Ichonset vang jeh ahipon, chonset vang, henge chonset jeh a chu depression chi jong aume, ahivangin. Hiche ho jouse chu, ichonset ho jouse chu depression le ahi katipon. Ichonset jeh a chu depression ahi kihi katina ahipon. Lungthim natna. Hiche lungthim natna chu ipi a kona hung um thei ham tile, inu ipa, ingailut chen inu ipa ahung, ingai penpen, ihin kilhasona a kona chu lungthim louna, lungnatna kinei thei. Insunga dinga, inu ipa, ahilouleh ikingaina pen khat chun, kigong lou chana ihin dalha chu, eia dinga mihem in, itobang khan hijongle, khangdong hihen lang, chapang hihen lang, nupi hihen lang, tehse jongle, ipi khang hijongle, mihem in ingaichat pen, ingai pen chu ipi ham tile, kingaina ding, lunga kingaina ding, ingaichat pen. Hiche lunga kingaina ding chu, hoiya kingai ihiu ham, hoiya kingai ihiu ham? Khangdong khat hina chu, koi chunga nakingai u ham ti, ga kigel u hina. Nakingainau chu inu ipa insung mi ihiu katahsan. Inu ipa insung mi chunga kingai ihiu katahsan. Hiche kingainau chu inu ipa chu ju don don jeng le, lungngam tah in nakingai le. Nanu chu lunggel na ngailou khat le, na hethem lou khat le, lungmong tah in nakingai le. Ahin inu ipan ngailutna neitah eihei ahile, amaho chunga chu kingai chu, ikingaina inu ipa chu kigon lou gel in, eidalhah jeng ahile, hiche chu eidinga lungnatna ahi. Ahilou jongle, mihem in khangdong neitah a khangdong chun, ilunga ikingaina ding chu koi chunga kingai ding ham? Inu ipa chunga kingai, khangdong khat chun nungah khat ni chu golhang khat chunga kingai, dong anei bol ding ham? Nungah khat chu golhang khat chunga kingai, golhang pa jong nungah chunga kingai. Insung mi tia kingai sanga chu amani relationship a kingai chu sang jo ahi. Tuni nang le kei i kingaina u lai, koi chunga kingai u lai. Koi chunga thamonna i kilah uva, koi chunga kitilkhouna i kilah uva, hiche lai chu. Apoimo tah khat ahi. I kingainau mi chu Pathen ging mi ahi khah a le, lamdih a eipui thei diu ahin. Ahin, Pathen ginglou khat na i kingai khah uva le, i hinkho uva, i chihkhel nau thei. Hijeh hin, i kingainau chu koi tabang, itobang a kingai u ham ti, amasapen a i hetchet diu ka deisah. Abana chu ipi ham tile, khangdong khat ni a itobang lungna le nei diu ham tile. Abana chu, i kingaina ho, pa kona hi, i kingaina ho chun eidalhah jeh in, i nu i pa thina a kona jong lungna na kinei thei ahi. Abana chu ipi ham tile, i losap jeh na jong. I losap jeh na thil dang tamtah um jongle phat khat bou kan address ding. I losap jeh, i natohna, i lekha simna, i lolhin lou jeh, i losap jeh na jong lungthim natna kinei thei. Abana chu ipi ham tile, mi loise i chan jeh na jong lungthim natna kinei thei. Lungthim natna tamtah kinei thei. I neo a pat a i hung kipui dan, neo a pat a i hung kipui dan, i hung kisinsah dan in jong hin pui. Hitobang lungthim natna nei ho chu itobang a hinkho man ham tile, ana bol jiu interest kichem, volleyball kichem a chu thanom tah mi ahi jongle, hiche lungthim natna, kingaisetna, lhasetna ahin nei a pat na, volleyball kichem hen lang, kichepna a jong thanom talou. Kichepna ho jong thanom talou. Abol nom khat, tila thanom tah a ana bol khat jong chu thanom talou. Ho chun, lungthim natna i nei ding le, i bol nom, i thanopna ho jong chu, thasetna na kinei in ahi. Abana chu ipi ham tile, thabei. Thabei in hinkho kimang in. Abana chu ipi ham tile, imu thei lou. Jana imu thei lou, ahilou le, jana imu thei lou, ahilou le bu neh nom lou. Imu thei lou, bu neh nom lou jong chu khat ahi. Hiche lungthim natna nei ho chu kimkhat chu ipi kiti nam tile, ha imut uva. Sun jong umlou, jan jong umlou, imu, imu, imu jing. Bu neh, bu neh, bu neh jing. Aneh vang a chu, bu le me neh jongle, neh, neh jing thei na, overeating. Abana chu ipi ham tile, abana chu ipi ham tile, amasa chu kichem nom lou ahin, athanopna ho jong bol nom lou, la sa nom jongle, la sa nom mi ahi jongle, ana sa nom talou. Kichem nom mi jongle, ana kichem nom talou. Abana chu ipi ham tile, exercise ha bol val. Bu neh lou jeh, bu neh nom lou jeh na chu diet ha bol val na. Abana chu ipi ham tile, hiche tobang lungthim natna nei ho chun itobang a hinkho man kit nam tile, ju le sa khamna thei a hinkho hin mang pan. Ju le sa khamna thei a lungthim natna ho chu ondohna dinga ju le sa khamna thei hin kila a. Chulama chu kihei. Abana chu ipi ham ti kit na le, ama tahsa a hinkho kisuse nom. Atahsa ho, alungthim nat jeh a chu atahsa kiana kisuna ham, ahilou le ahinkho kilah ho jeh a hinkho mang ham ti chu aum kit in. Abana chu ipi ham tile, kingaiset val jeh a, koimacha society lah a jong thanom lou. Inna ama changa um lou. Genthei tah a hinkho mang. Eiho jong hitobang chu hinkho mang kit ham. Hitobang character ho chu inei ham. I thanopna khat chu i thanop louna a um ham. Imu thei lou nela hinkho iman jeh ham, lunggel gel jeh a hinkho iman u ham. Ahilou le, ponatna khat nei jeh a hinkho iman u ham. Thanasam jeh a hinkho iman u ham. I bu neh ho jong chu, i ha neh val u ham, ahilou le neh nom lou a hinkho iman u ham. Tunin nang le kei i mental health state chu hoilai ham ti chu nang le kei in bou i he. Nang le kei in bou i he, hiche i mental health state. Hijeh chun nang le kei hoilai a i um ham. I loi i gol khat hitobang dinmun khat chu aum ahi jongle, i hetthem diu, i support diu, i kithopi diu, hiche lai state a kona chu ahung khantou kit uva, ahung haldoh kit theina diuva, ahung damdoh theina diuva chu Pathen henga taona inei diuva, i kikhou to diu. Ahin nang le kei jong hilai, hoilai dinmun a i um ham ti chu i kikhou diu deisah um. Ajeh chu mihem khat i hung hina diuva hi thil thum poimo tah khat hung kasei. Khatna chu ipi ham tile i tahsa physical body. Hiche physical body hi adam ngai jin, abana chu ipi ham tile hiche eiho. Adam le thei eiho jong pan nasatah i lau. Ahoi hoi jin kijem uvin, adih jin pha pha in kibol. Abana chu ipi ham tile Lhagao damna ding. Lhagao damna ding le jin in tunin jong kem i bol uvin. Abana chu ipi ham tile, i lungthim u. I lungthim u, mental. I lungthim u, emotion hi adam ding ngai. Hiche i lungthim u hi adam louva, pohnatna khat i nei jing uva le, lhagao a jong chu, dei banga i khan lou diu, tahsa jong ahina banga khang thei lou. I toh ding khat jong chu, adol ding tah a i toh lou diu, thanopna tah a i toh lou diu. Hijeh chun, nang le kei i lungthim dammona damna chu, hoilai a um ham ti chu i hesoh kei. Hiche gentheina, hahsatna ana toh ho jouse lah. Bible a jong mi tamtah gentheina, hiche gentheina hahsatna toh aumin, hiche ho lah chun mi themkhat ga toh diuvin kadei jin. David jong chu gentheina hahsatna toh in, tha ding chan gei a min adel lele chu ga gel u hitin ahahsat ding dan chu. Nang le kei jong, nang le kei jong itobang hinkho iman a, khangdong khat hinkho hin man diu, ihin man nau chunga hi, ilolhin nau, David jong lolhing tah ahin. Lenga hung pan chun Saul in akipapi pon, tha din ana hol in. Hiche tha ding aholna a kon chun ahinkho kihuhdohna din ana jam le, ana jam le jeng in. Nang le kei jong ilolhin nau khat jong chu, eiho ding kipana hinte, hijongle khat le ni dinga chun thangthipna, sumselna, engsetna hung lut thei hi. Hiche chu nang le kei in iti respond ibol diu ham? Mi thangthipna le sumselna a chu i um uva ahile, ilolhin nau chu ajona le, eiho dinga losapna hi. Min itobang in respond eibol jongle, nang le kei in Pathen a idin det diu hi ahi. Elijah jong chu, Elijah themgaopa. Elijah themgaopa jong chu, Elijah themgaopa jong, Baal pathen ho toh, Baal pathen mi 400 toh kitetna, maicham asem uva, ama maicham, ama changseh in taona mana vana kona mei le kat hung kitang a maicham akha vanga, Baal pathen hon, hiche mi 400 jen ataona maicham kha vang bou a um a. Pathen in ataona asan, hichan geiya lolhing a, abana chu ipi um ham tile, Ahab lengpa jinu tha dinga ahol a chun, hichan geiya Pathen thahatna, ahaosatna, athilbol theina, hinmuchena, ahinkhoa hintoh ahi jeng vangin, ama tha dinga ahung hol chun Pathen kom bel louvin ama ajam a na. Ama ajam a, ama Pathen kom bel louva ajam a chun tabang hinkho toh a tile, alung, atao, athina dingin Pathen kom atao. Kigelselna, ahinkho chu imacha a value umlou hi ahi. Tunin nang le kei khangdong, adeh a khangdong hon jong hinkho gentheina tamtah ito diu katahsan. Hiche gentheina a kona chu Pathen a kona ijam kit uva ahile, kipana le lungmonna, lungmonna sanga gentheina ahonna chu iga to diu ahi. Pathen a lungmonna le lungmonna in ibel uva le Pathen in lampi eisempeh diu ahi. Ahin ju le sa khamna thei a lungmonna le thadohna, potdohna ding ibel uva, ihol uva le, hiche a chun thina eipuilut diu ahi ti hi ikigel kit diu kadeisah. Hijeh chun tua itobang lungnatna pohnatna inei ham? Hiche lungnatna pohnatna ineina hoa kona chu Pathen iko, Pathen kom ibel uva le Pathen in lampi eisempeh diu ahi. Ahin Pathen kom ibel lou uva khamna thei a iche kisah uva le hiche a chu, hiche a chu thina eipuilut diu ahi e. Abana chun Naomi, Naomi, Naomi le a insung mite lolnomsa tah a che uva, aga khopem nauva kel ahung a, aga khopem nauva aji jong thi, achate ni jong thi. Mi li che uva mi khat seh um. Hichea asopi angailut chan in ahin dalhah chu Naomi hi hichan ding ahah le. Naomi hi hichan ding ahah le hiche. A insung mi aji jong, aji ngaipen jong adalhah, acha ngaitah ten jong adalhah. Tunin nang le kei jong, tunia hinkho iman hi, Inu ipa isopi kingai jing toh, hinkho mang jing jeng ding ahipoi. Thina ichung uva hi vai ana hon ding, alen aneo chunga thina vai ana hon ding, nikho khat teng le inu ngai tah, ipa ngai tah jong ihin dalha ding ahi. Hiche laiya Naomi in jong a insung mi ngai tah ahin dalhah na chun ama dinga ichan geiya thum ham. Ahin aman Pathen a akingaina, akingai kit in Pathen in ahinkho akiledoh sah kit in, amounu lhuhna kon in hinkho akiledoh sah kit. Tunin jong nang le kei, itobang hinkho iman ham. Inun jong eidalhah maithei, ipan jong eidalhah maithei, isopi i unau ingailut tah khat in jong eidalhah maithei. Hiche eingailutna a chu, eingailut ho chun, eidalhah nauva chu, hiche laiya chu itou den uva, ikigel seh jing uva, kanu um tapoi, kapa um tapoi, kei insung hiti hi, kei gentheina hiti hi, tia igel jing uva, laiya chu itou den jing uva ahile, idindoh theilou diu, maban iche theilou diu ahi. Hijongle hiche laiya kon chun hahsa lheh jongle, hahsa lheh jongle, anom e vang kati poi na. Hahsa lheh jongle, hiche laiya kona ihung dindoh theina ding pen chu ipi ham tile, achesa cheng chu achesa ahitan, ahing nalai khat nang le kei, mabana itobang hinkho iman ding ham ti pa hi ikikhot nom ngai jing. Lhaset mana, genthei mana, hahsat jeh a, lungthim nat jeh a chu taona iman nom lou kom u, itao thei lou nau kom, eihethem ding, eingailu ding mi aum louna kom um inte. Hijongle, hiche lai dinmun a chu Pathen kom ibel ding ikitilkhou mong e. Ajeh chu Pathen kom ibel uva le itobang hahsatna itobang dinmun hijongle Pathen kom ibel uva le Pathen in ipohnat nau, ipohgih nau jouse chu ama bouseh eingaijam thei le, eipohjam pui, eipohjam pui thei u ahi. Hijeh a chu ama kom ibel uva le ama a damna, kitilkhouna, phatna um kit ding, ithodoh kit thei diu ahi. Ahin ama kom ibel uva ahile vang, lamdang a, thil dang a, Pathen a kona ijam, igenthei nauva kona chu, igenthei nau chu ikipo uva, Pathen a kona ijam uva ahile, Pathen inungsun uva le, hiche laiya kona chu, hahsatna, gentheina, inu ipan eidalhah, igentheina sanga, sangjo hahsatna chu, igatoh kit diu ahi. Hiche lai igenthei nauva kona chu Pathen ibel uva le Pathen in eingailu intin, eingailu diu jong mi eisempeh diu, eithopi diu, eihethem diu jong mi eipeh diu ahi. Ahin Pathen a kona ijam mang uva ahile vang, ahin Pathen a kona ijam mang uva ahile vang, Pathen ngailutna jong ichan lou diu, mite ngailutna jong ichan lou diu ahi. Hijeh chun Ruth in, Naomi in jong, aji jong thi, achate ni jong thi, hiche laiya Pathen kom bel bangin, eihon jong, tunia nu le pa te insung mi kikim a nei hon jong, khonung teng le itobang hung lhung ding ham hepouve. Hiche nikho teng jongle chun, Naomi bangin Pathen kom bel utin, hilaiya um a insung mi kikim talou hon jong, igenthei nauva Pathen kom bel ute ti chu isei nom uve. Abana chun, Hannah in achingin cha aneipon. Tunin nang le kei in, itobang ham Pathen a kona phattheina ithum a ingaichat jing, Pathen in eipeh lou. Elkanah aji teni, Elkanah aji khat nu chun, cha tamtah anei jin, cha anei jin hiti chun, Elkanah in ajite toh, insung mite toh maicham akisem jin, Shiloh a che jin. Maicham sem jin, thanom tah in ache jin. Ahivangin Hannah dingin vang, hiche achena jiu chu, ama dingin gentheina, kilhasetna ahi jin. Ajeh chu aman cha aneilou. Tunin nang le kei in khangdong khat ngeina, mi hinkho ivetna, mi lolhinna, mi boltheina ivet le, eihon jong ithangset diu tamtah katahsan. Nangin mi hinkho a nathangsetna ipi um a, ahilouleh Pathen koma phattheina nathum a, nasanpeh lou lai ipi um a. Khangdong khat ngeina uva, Pathen koma ithum u, ingaichat u, ilolhinna diu, ilekha simnau, inatohnau a ilolhinna diu, isumolna a ilolhinna diu, ipi ham khat Pathen koma ithum jing diu katahsan. Hichea chu Pathen in nangho, eiho, Ideichat, ingaichat ho chu eipeh u na, eipeh u ta. Hannah in, cha neina ding Pathen koma lhangaina atao jin. Pathen in ajona apeh in, nang le kei jong Pathen in, mite hinkho ivena deichat ngaichat thil inei a, hiche ho chu kilhasetna inei a, Pathen kom bel louna inei ham, ahin Hannah in vang, Pathen kom belna anei, agentheina chun Pathen in cha khat neipeh, athum in. Hiche neipeh chu nangma a dinga kapeh doh ding tin athum. Tunin nang le kei Pathen koma khangdong khat hina Pathen koma ithum cheh ija. Ithum ho chu Pathen eipeh hitam. Eipeh uva le hiche eipeh ho chu Pathen a dinga. Hiche eipeh ho chu nang le kei ipi a dinga na iga gel kit ding hita. Pathen lungheina iman u ham. Pathen lunghanna iman u ham. Pathen a kona phattheina ichan ho hi, Pathen lungheina iman u ham, Pathen a kona lunghanna, Pathen lunghanna, ama lunghanna iman u ham ti kha agel kit. Lolhinna hihen lang, genna hihen lang, chinna hihen lang, thepna, ipi jongle Pathen eipeh ho hi, ama loupina dinga iman u ham, ama lunghanna le, ama min suhmolphouna dinga iman u ham ti kha agel kit. Hannah in vang, cha anei louna laitah chun Pathen koma bel in, Pathen koma cha neipeh in atao in. Hiche cha chu Pathen in apeh ding chu angah in, angah in Pathen in apeh phat in ama natong dingin achapa akatoh in. Tunin nang le kei Pathen koma ithum ti hija, hiche ithum chu ingah a chu itobang a hinkho iman a, hiche Pathen in phatthei eiboh ho chu, khangdong khat hina chu Pathen loupina iman a, Pathen lunghanna iman a ti ga kigel in hite. Pathen loupina iman a le Pathen dia Pathen loupina a dinga ikiman uva, Pathen lunghanna a dinga hinkho ina man kha uva, khangdong hinkho ihin man nauva. Pathen lunghanna hinkho iman kha uva le, nang le kei jeh a ichan geiya Pathen lunghang ding hitam. Ga gel u hitin. Job chun, abanin Job hinkho chu veu hitin. Job hinkho chu ivet na hile, ama khanglai in mi hausa tah ana hi. Ama khanglai in mi hausa tah ana hin, gancha, ijakai thil tamtah anei. Amasapen in anei jouse amansah in, abanin achate ho sese jong amang in, athi in. Abanin chun ipi ham tile, ama tahsa chung jenga jong tahsa damlona, phatna tahsa damlona, genthei tah in hinkho amang in. Tunin nang le kei ipi ham? Ithil jong imansah maithei, isopi i-unau jong mang thei maithei, itahsa damlona jong inei maithei, lungthim damlona jong inei maithei. Job in Pathen question abol in, apen hinkho ho kisan gei in alunghang in, mihem in gentheina ito ding le Pathen koma jong ikiphin jing. Ipen hinkho jong chu hita le, tina khom jong um ahi. Ahin eiho gentheina chu hoilai iphou ham ti vang ahepon. Hoilai iphou ham vang ti vang ahepon. Mihem ichan geiya chu genthei ding le, lungthim gentheina nei ding le, Pathen kom kisan geiya lunghang a kiphin. Tunin, ahin aman, Pathen in ahoupi kit na, Pathen in akisong in, Pathen in ajona in, anei gou ho jouse, tila sanga phajo chen phatthei aboh. Tunin itobang damlona nei utin, itobang gentheina nei jong leu hen, hiche ho hi, Pathen a ikingai jing uva ahile, Pathen in aloupina eimusah diu, damna eipeh diu ahi ti kaseidoh nom. Depression, lungthim natna chu depression ham, hiche depression jong chu family jeh ham, relationship jeh ham, broken relationship jeh ham, ipi ham kahepon. Tunin nang le kei hiche khangdong khat ihina uva, lungthim gentheina ineina ho chu, hoilai a support ikilou ham? Ilungngap nau chu khangdong khat ihina uva, ilungngap nau, ikingainau chu koi ham? Koi pen ti gel u hitin. Pathen a kingai khangdong khat ihiu ham? Thil le lo a kingai khangdong ihiu ham? Sum le pai, inu ipa haosatna a kingai khangdong ihiu ham? Mihem a kingai khangdong ihiu ham? Koi pen ti gel u hitin. Christa a kingai khangdong ihileu, itobang hahsatna um jongle, Christa a kona panpina le thamuanna inei diu. Ahin Christa a kingai lou, thilha lou a kingai khangdong khat ihiuva ahile, ikingaina ho jom in jong athil nei jouse amangin. Hiche ithil nau, ikingainau thilha lou ho chu hung mang tale, hoilang isuh diu ham? Inu ipa a kingai le, Naomi jong aji achate chu, achate jouse athin. Inu ipa isopi lona khat vei ding le hung pei in, hiche ti teng le chun koi chunga kingai ihiu ham? Ilolhinnau min eimusit nau, ilolhinnau chu min eithangthih nau hi a jongle, hiche lai nalolhinna min athangthihna chu ikimaipopi. Tunin khangdong khat ihinauva, khangdong khat ihinauva, khangdong khat ihinauva, nang le kei itobanga hinkho iman am? Khangdong ihinauva chu khangdong hinkho iman hi, khangdong hinkho a dinga mopohna ho chu ichan geiya ilou ham ti gagel uhitin. Insunga imopoh nau, i u i nau chunga imopoh nau, society, school, college imopohna ho chu itobanga mopohna ilouva, inu ipan, adia inu ipan eichunga eikineppi nau, eingai, angailu diu, athunung diu, ama ging dinga, amaho ging ding, amaho khoto dinga kinepna nei, lentah einei nau chunga ichan geiya hinkho iman uva, amahon eiho chunga eikinep nau, eikineppi nau banga ichan geiya hinkho iman u ham ti gagel uhitin. Abana chun, hahsatna itobang ito uvam? Hiche hahsatna ho chu itobang ito uvam? Vannoi leiset chonna chu ichon uva ikipui mangsah u ham? Iloi igol seisei a inun uva, iloi igol hinkho manman a iman u ham? Ahilouleh, khat in hiche chu kabol te, chuti te, khati te, atina a chu Christian khangdong khat kahi jeh in, hiti chu umthei kahipoi tia chu isei u ham? Itobanga panmun ilah uva, itobanga dinmun ilah uvam ti gakikol u hitin. Ilunggel ho, decision ilahna ho, hiche kabol a le hiche hi kei dinga ichan geiya pha a, ichan geiya ka insung dinga phachom a, ichan geiya ka hinkho tohkha a, ichan geiya ka insung tohkha thei ham ti igel nau hin, ilunggel hinkho man nau hin, itobanga hinkho iman uva, hiti chan hinkho lam ijot nau, khangdong hinkho iman nauva, eiho dinga ichan geiya thil phachom a ikiman uva, insung ihoubung sunga dinga ichan geiya thil phachom a ikiman uva, eiho a kona ihinkho ichan geiya, ihin lam jot nauva kona ichan geiya ihinkho hi atohkha a, i insung, ihoubung sung atohkha ham ti hi gel u hite. Thil phalou lama atohkha hi a le, hiche hoa kona chu eia dinga phachom, i insung ihoubung a dinga phachom a itobanga hinkho iman diu ham ti ikigel diuvin kadeisah in. Abana chun social media ho hi iti iman uvam? WhatsApp, Facebook, ipi le Instagram hihen lang, ipi hijongle, TikTok hihen lang, ipi hijongle, hiche ho hi itobanga ihin man uvam? Itobang ivet uva, itobang ibol uva, ipi ibol uva, ipi a ivet uva, ipi a iman a, hiche ivet ibol itoh iman ho chu ilungthim uva hi ichan geiya acontrol a, hiche ivet ho, ija ho chu ilung uva hi ipi lutna, hiche lut ho chun ichan geiya eiho a hinkho na atoh a, hiche chun ichan geiya eiho eipuiset uva, eipuiphat u ham ti hi ihesoh kei uve. Hijeh chun, hiche influence, hiche social media iman ho jong hi ipi pi ham, itobang bang ivet u ham, ichan geiya eiho hinkho apui a, ichan geiya eiho hinkho a na atoh ham ti hi gakikhol kit u hitin. Thil phalou a eihin pui uva, thil phalou jeng ivet uva, ija uva, ilu uva, ilhoh uva, ikhum khum ho chun ihinkho hi ahin pui kit ding. Hijeh chun, nang le kei hiche social media iman ho chu itobang bang ham ti hoitah a filter ibol uva, Christian khangdong khat vet ding, sei ding, toh dinga hoilou ahi ahile, Christa mina ingah diuva ikitem nom uvin. Christa mina, hiche kavet ho, hiche kabol, hiche katoh, hiche kasei ho hi adihlou ahi. Hiche hin kalhoh ka, hiche a kona, hiche kavet, thil phalou kavet ho a kona kalhoh hi kavah, kalu hi kalunggel hi kavah le chun thil phalou a kahinkho hi apui ding ahi ti ihe uvin. Hijeh chun hiche thil phalou aumsa ho jong hi ladoh theina din hinkho mang u hitin. Ilunggel hi thil phalou vin vah tapou tin, hiche na ding chun eihon kigel u hite ti chu ikitem nom uvin. Abana chun discipline, self discipline ham, ipi discipline ham, eiho ilhahsam nau chu discipline chu ipi ham. Khonung teng kum 2, kum 3, kum 10 jou teng le itobang mi ihung hi nom uvam? Hiche tobang mihem ihung hi theina dinga chu itobang guideline chu ikisem uva, itobang hinkho iman diu ham ti hi kigel u hitin. Hiche tobang ilhun theina diu chun hiche step ho chu kibol u hitin. Ilhun theina diuvin pan nasatah in lang ute ti chu ikigel, ikitem nom uvin. Abana chu ipi ham tile, tahsa thenlouna hinkho kanchai uva, revise kabol kanchai uva ti tan na. Just few minutes. Tahsa hinkho thenlouna hi, hiche mi tamtah in eihin puimang thei u ahi. Hijongle hiche laiya chu nang le kei in itobang stand ilah nom am, itobang a ikigot nom uvam, kigong u hite ti chu ahi. Lungthim natna ho jong jat tamtah aume, Bible a, ami masa hon, itobang a hinkho, itobang gentheina, lungnatna athoh uva, hiche ho chu itobang a akimaitopi uvam ti ho jong chu ijao in. Nang le kei in jong itobang gentheina ithoh ham. Hijongle Jesu Christa i um jing a, Pathen kom ibel louva ahile, gentheina, hahsatna asoh jouse ito ding ahin, ahin Pathen kom ibel a le hiche natna ho a jouse a eingailu ding lampi damna ding Pathen in eibolpeh diu, Jesu Christa a damna kimu diu ahi ti chu isei nom uvin. Pathen in eiho